Happy Diwali, jotono no happy. সবটাই মিষ্টি। ভালো নি আপনি? Hello everyone, jotono sari kaham, haino hai lamsok phio ani YouTube channel o. So, chwng tabuk thana nai tongo para o, hwnkhe para o thangwi Diwali celebrate khailai sinai ta. Hwnkhe chwng oro phaimani to 4 din hai rok wngkha, hwnkhe bari rok kisa bolong tongkha hwnwi hokna hwnwi phaimani si, hwnkhe hai phano tini bai 4 din kawi thangkha, hwnkhe tabuk thanglainai Diwali ni bagwi para o, mane para o Diwali manjak lai sinai ta, nokni borok rok bai hwnkhe baji rok akorok sok lainai. Hwnkhe so naitongdi, hwnkhe tabukno chwng nokhlainai pura bag rok jogolo jaiko ready sedi wng paikha, yang Papul bai bini babu khe nokhor paikha. Hwnkhe phatarni view rok norokno phunukma khe phunuknai, hwnkhe phunuk manya hwnkhe to phunuk manya do. Jodi no phunuk mankha hwnkhe phunuknai ta, hwnkhe tabuk thanglaigrana, hwnkhe naitongdi tini video no bo. Hwnkhe eko bag rok khaklai nakha, bag hwnkhe ang mang, mane ang mang ma twio. Hwnkhe eko light off kha kwlang sinai. Ani mwtaino khulum thang sinai. Joi. Tin satrai sukjak glak kha ta, ang se thang paikha hwnkhe ba he diba. Nogo se kwlang sinai yang sini room ni. Hwnkhe yang bo. Dogo soi kwlang thang sinai. Hwnkhe yang to bebak. O yang janala se sojak ble o soka. Yang soi rwbaikha. Hwnkhe yang ni doga tongphu. Jotono light off khaijak mangno. Fridge, o fridge bo khulukjakno. Hwnkhe tabuk go tala chabi. Hwnkhe dustbin kosok. Hwnkhe thangrana. Hwnkhe guys, tabuk thangwi tonglaio para o Diwali celebrate khaina bagwi family rok bai. Hwnkhe family rok bai Diwali rok celebrate khailaikha hwnkhe se belai kheno tongthogo. Oro hwnkhe khe chwng simi hwnkhe sring sring he diba, haini bagwi family rok bai no Diwali manjak siwano hwnwi thangwi tonglaio ta. Hwnkhe ang norokno teibo sana muchungo, tabuk present o ani subscribe 3K ni se bisik, hwnkhe norokno ang thank you sana muchungo belai kheno bwkha bai, norok ano aswk khe hamjakmung rwma bagwi, aswk khe support khai tongma bagwi. Tini norokni hamjakmung bai, norokni support bai tini 3K ni se bisik subscribe kakha. Hinkhe norokno belai kheno bwkha bai thank you, joto ani subscriber, joto ani viewers rokno, naitongnai rokno belai belai khe bwkha bai hambai. Tini belai kheno khusi wngjak, tini 3K ni se bisik subscribe kamani bagwi. Okay guys, hwnkhe chwng tabuk nogo sokpaikha, hwnkhe Diwali celebrate khailaina bagwi tabuk diya je Lakshmi puja ni o diya o no tabuk mum rwui mum rw phwnangsinai ta horo, hwnkhe naitongdi. Diya o thok bai khwtwng kuphur rwano hwnwi Lakshmi puja ni kahai hwnwi tongmani le khwtwng kuphur se kwrwikha. Hwnkhe haini bagwi diya o mum no se kongsa kongsa khe kai riri sio naisikdi. Hwnkhe khwtwng phampui tongo do, hwnkhe khwtwng phampui hwnkhe chaya phu ta mwtai ni no khwtwng kuphur se rwnani nangphu. Hwnkhe khwtwng phampui o le khwtwng alada alada colour kwrwi diba, haini bagwi chaya hwnta. Hwnkhe haini bagwi tabuk mum se kongsa kongsa khe diya o kaiwi mum phwnangwi tongo ta. Hwnkhe joto naitongnai rokno happy Diwali, ani viewers rok, subscriber rokno belai kheno bwkha bai happy Diwali. Hwnkhe tabuk kongsa kongsa khe phwnangwi tongo mum, hwnkhe naitongdi. Happy Diwali, ni baba. Happy Diwali. Jotono no. Kuchugo thangnai baji songnai tongo ko. Chikon jat abo khe rang kwrwi. Aboni bagwi aswk kotor paimaya iko. Khairokma singjak. Chikon jat ma sogo. Ei gate rogo ri bai khe. Hwnkhe, wngkha hadi chini nok. Chini nogo candle phnang ri bai kha. Yango mwnai bobo photo rok bui tongo. Khe iko aphuru khe aswk nayong tongo. Rwkha, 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 rwkha! Kiwang. Oh, thangkha. Tamo bo uriya jatsa. Rwkha. Bike kharap, nongni bike kharap. Hapung baji soklainai, hapung baji. Yey. Woo! Tamsa. Tamo wngya sa? O, o, wngkha. Happy Diwali, jotono no Happy Diwali, Happy Diwali. Kera baji, wow, naithoka. Hutcha uri usi omo bo. Phati o, ang kiri o. Au! Tamjani rongo omo bo. Gas, tabo gas rohornai kuchuk saka o. I love you hinwi swijak. Thangkha baba, tatar de. Guys, chwng tabuk thangwi tonglaio Durga Chaudhary para o. Iba bono hinwi mano Bonika Chomini, hinkhe tei Khoyarpur bai bisi chalaiya gana no. So, hinkhe ah jaga o every year no puja kaio, Kali puja, hinkhe tei mela rok bo wngo. Hinkhe chwng to every year no ah jaga o thango do, hinkhe taklai bo chwng thanglaina hinwi mwnaisong bai thangwi tonglaio ta. Hinkhe so norok nai tongdi video no puila chwng paithak jora, hinkhe norok no ah jaga sogwi kha hinkhe mela rokni halchal rok bomo hai phunuknai, hinkhe nai tongdi tini video no. Hey guys, jotono no happy Diwali. Hwnkhe chwng tabuk sokphaijak Durga Chaudhary para o. Hwnkhe o jaga o phai ekdom borok kwbangma pura hoko. Oro mela rok choli tongo. Hwnkhe program bo cholinai. So, hwnkhe chwng tabuk o jaga o kisa berai tonglaio. Hwnkhe naidi yang rogo pura ekdom borok kwbangma hoko. একটি শ্যামাবাই গান দিয়ে অনুষ্ঠান শুরু করব। মঞ্চে আমাদের Hwnkhe program choli tongo. Wansa rok program wngna kha khai oro, wansa kok se sai tongo. Ekdom borok kwbangma hoko. Proti bosor no o jaga program wngo. Hwnkhe chwng agi rogo bo phaio o jaga o. Hwnkhe hai phano 3 years ni pore phaijak ta taklai. Mane 3 bosor wngkha oro phaijak ya, hwnkhe aboni pore tabuk 3 years ni pore sok phaijak oro. Hwnkhe nahari borok bangmani ani ukologo. Ho ho sida kwbangma. Hwnkhe naitongdi tini video no. Iko yang program tabuk solinai. Hwnkhe norok nugwi mankha na, oro mwtai nok. Camera o clear kaya wng tongkha light ni bagwi. উপস্থিত সকলকে শুভ দীপাবলি আন্তরিক প্রীতি ও শুভেচ্ছা জানাচ্ছি। Guys, nahade. Putla bwsa ekdom naithok naithok. Iko yang tei thas thas. Wow, ekdom thas. Nahade. Ekdom naithok. একটা কত? 120 টাকা, 150 টাকা, 170 টাকা। Guys, nahade, o jaga bo pura putla bwsa thas thas. Borok kwbangma ekdom. Norok swkangni mamini kailai bari phuru nukha mwnai no, mami Tiprajwk ni kailai bari phuru. Hinkhe tabuk bo nugwi tongo iko borok bo ani vlog o tabuk bai second time khaira kubui. Hinkhe pura ekdom borok ho ho oro ekdom tongmani ekdom saila phunukya. Ya de. Lachijago. Chat chagra na chat. Khuyang chai tonglaio, kutung kutung. Egg roll papulun bagwi kolongnai tabuk. Yang ekdom busy khai tonglaio borok bo yang program ni bagwi. Wah, এটা কিতা কাকু এটা? মিষ্টি। এটা হইলে? এটাও মিষ্টি। এটাও মিষ্টি। সবটাই মিষ্টি। Same, same. Oh, same এটা। No. Poisa laina bagwi misti pan pai tonglaio go. Misti pan. Pan দিছে। এটা কি করবো? Vlog বানাইছে কাকি, vlog। কাকির বাড়ি কোন দিকে? এখানে নি? ও, ভালো নি আপনি? ও। Hingke aboni banta jrabi tei tamo mo? Tengmur paimani purinda. Aboni banta jrabi purinda tei papuluni bagwi hingke egg roll kaisa talangkha. So, hingke chwng tabuk thanglai sinai tei onyo jaga o hingke o jaga je guri na tani guri baikha, je chana tong chakha, cha rok borok chalaikha. Hingke chwng tabuk direct thanglai sinai alka jaga, aboni pore hingke chwng nogo thanglai sinai ta. Hingke pura borok bangmani ekdom ho ho ekdom agini simi to oro ekdom jak no hingke 3 bosorni pore phai belai kheno happy hai ma tongkha yang program bo choli tongo hade. Eno kes kes. Ke ayang aswk gana thangwi ang aswk interest rok kwrwi o program rok nainani. Sudu amtwi kisa misa beraina muchungo mwtai rogo, tei mela tera rok kisa beraina muchungo ta. Ke aswk program rok khaito interest kwrwi si. Choli tongwi ko. Tabuk khalai sinai.